א גוטן מארגן, דינסטאג פרשת מטות מסעי, מען גייט יעצט פארלערנען די חק ישראל ליום שלישי, ווען עטס וועטס הערן דאס וועל איך שוין מסתמא זיין מעבר הנהר אין אינדיע, טאן טאראן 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 טאן, אבער וויבאלד אז איך קום אן עס איז זייער קורצע צייט לערן איך עס פאר יעצט, און איך האף אז ס'וועט ארויסקומען א קידוש השם ווייל איך בין אזוי ווי צו עדות דא די געסט דא אז איך האב די סעקונדע פארגעקוקט דא אזוי, איך בין נישט הונדערט פראצענטיג פארגעקוקט און איך בעט די אייבערשטער עס זאל נישט ארויסקומען קיין מכשול חלילה וחס, און טאמער מאך איך יא א mistake זייטס נישט שעמעדיג אז קענסט מיך פאררעכטן, נישט אויף די comments, שיקטס אריין פריוואט, טאמער ס'איז א גאר גרויסע טעות קענט עטס יא שרייבן אין די comments אז אנדערע זאלן נישט נכשל ווערן פון דעם. okay, so לאמיר אריינגיין, היינטיגע שיעור איז גע sponsored דורך גרין פרעש. גרין פרעש אין די mountains איז דא דארטן לייבי לאנדא, פאריגע וואך האב איך האט ער גע sponsored, זאגט ער מיך אז ער האט נישט קיין אהנונג וויפיל מענטשן זענען צוגעקומען און זאגן מיר שכוח פארן sponsor ן די חק, און במילא וויל ער נאכאמאל, עוד כו. so פאר דעם אליינס, צו זען וואסערע גרויסע impact דאס האט, האט ער געוואלט זיין במילא, double down, ווער ס'גייט אריין אין גרין פרעש, פאפ אפ, לייבי, שכוח פארן sponsor ן דעם חק, זאל ער מיד ווערן פון דעם, זאל sponsor ן נאכאמאל. על כל פנים, און די עס גייט צו דארט עטס קענסט געבן א נחת report עטס קענסט טרעפן מיין מאמע דארטן אויכעט, זי דרייט זיך דארטן אין די איחוד די country, און מיין חשובע מאמע, און דארטן די גאנצע, און זי הערט אויך צו די שיעור אלעמאל, מאמי העלא, גוט מארגן, און און אסאך אידן דארטן האבן מיך זענען צוגעקומען צו מיר פארציילן אז זיי הערן אויס די שיעור, און דאס איז א מורא'דיגע סופערמארקעט happens to be, ס'איז נישט סתם א sponsor דא. ס'איז דא אמאליגע צייטן, איך געדענק די groceries אמאל, האסטו געדארפט קויפן דא איין זאך, האסט געדארפט לויפן ערגעץ אנדערש צום butcher קויפן פלייש, האסט געדארפט גיין קויפן ערגעץ אנדערש deli, און ערגעץ אנדערש די רעסטוראנט קויפן פיצא, און א אנדערע פלאץ sushi, אין מיינע צייטן אלס קינד איז נאכנישט געווען קיין sushi, but אויב וואלט געווען וואלט אויך געדארפט גיין צו א sushi store. היינט איז דא supermarkets איבער די וועלט, וואס טייטש אין די שטעט, אין די גרויסע שטעט, דו גייסט אין מאנסי, אין וויליאמסבורג, אין בארא פארק, איז דא גרויסע supermarkets וואס האבן די אלע זאכן. אבער אין די country פלעגט זיין ממש בודקעס, אזוי ווי קאנטין און אביסל גרעסערע canteens. דאס איז א געהעריגע סופערמארקעט, דו קומסט אריין, די טירן עפענען זיך ברייט, דו מוזט נישט איינער זאל האלטן די טיר אפן פאר דיר, די וואגן קומט אריין, וואו פתחי שערים, עס קומט אויס דו פילסט זיך ווי א קעניג, walk סט אריין דארטן, גלייך ווערסטו באגריסט מיט גרויסע שיינע גלאנצעדיגע עפל, וואס שמייכלען צו יעדן איינעם, עפל מיט oranges מיט אלע פרוכטן אויסגעשירעט דארטן. אויף די לינקע זייט זעסטו דארטן, ווילסט האבן א sandwich, א שנעלע sandwich אדער א פיצא, אדער איך ווייס וכדומה וכדומה, האסטו דארטן, גייסט ארויפצו האסטו פלייש מיט אלע, האסט א מחיצה אינמיטן, א bakery, איך ווייס וואס, נאכדעם האסטו דארטן רויע פלייש מיט פיש, מיט freezer stuff, מיט, איך דארף ענק אויסרעכענען, גייטס אריבער און טשעקטס אויס גרין פרעש, אין די country, אין די country אין מאנטיסעלא, אין איחוד, און זיי טוען orders אויכעט, אזוי האב איך געזען דארטן, איך זע בחורים דרייען זיך ארום דארט מיט וועגעלעך, מיט צעטלעך, און מען לייגט אריין, אבער זיי זענען זייער מקפיד ווען זיי לייגן אריין, זיי ווילן געבן דאס בעסטע פארן customer, פאר customer service, איך האב געזען זיי זוכן דעם עפל, ווייסטו, נארמאל אנדערע פלאץ קען מען זען, יענער דארף צען עפלעך, מען קוקט אפילו נישט, מען ציילט צען, יענער קוקט ארום, ער זוכט, אויב עס איז דא עפעס א בלאט פלעק, לייגט ער עס אין די זייט, דאס איז פאר די אשכנזים, זיי מאכן קאמפאוט פון דעם. okay, לאמיר אריינקריכן גלייך, דינסטאג פרשת מטות. קאפיטל ל' פסוק י ב, ושמע אישה. די אלע וואס הערן עס אויס דאס און די די וואס זענען מקפיד אויף די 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 וויאזוי מ'זאגט די נקודות, העט מען הערן די גאנצע אנהייב פון די פרשה, ושמע אישה והחרש לה לא הנה אותה, די היי מיטן פינטל גיבט מען א ווארף ארויס מיט א מיט אזא הא. אבער ביי אונז חסידים איז איז ושמע אישה והחרש לה לא הנה אותה, ס'איז אזוי. אבער מ'זאל וויסן אז דער ה האט א פינטל אינעווייניג. ושמע איש ה, ס'איז א לשון נקבה. איר מאן וועט הערן והחרש לה, און ער וועט שווייגן צו איר, ס'הייסט ער וועט נישט פארשטערן, לא הני אותה, ער וועט נישט פארמיטן פונעם נדר. דעמאלט זאגט דער פסוק וקמו כל נדריה, וועט בלייבן שטיין אלע אירע נדרים וכל איסורה און אלע איסורים אשר אסרה על נפשה יקום וועט בלייבן שטיין, וישמע בעלה וישתוק לה, לא עד היסב וקם כל נדרו וכל אסרו דאסורת על נפשו יקום. זאגט פסוק י ג, דער אמר הופאי. יפאר, אויב וועט צעשטערן, וועט זיי צעשטערן ווערן, אותם זיי, די נדרים און די איסורים, אישה איר מאן, ביום שמעו, אין טאג וואס ער האט עס געהערט, כל מוצא שפתיה. יעדע זאך וואס ווערט ארויסגעזאגט פון איר ליפן נדריה, צו איר נדרים, איסור נפשה, און די איסורים פון איר זעהל, לא יקום, וועט עס נישט בלייבן שטיין, פארוואס? ווייל אישה, ה, איר מאן, הפרם האט זי צעשטערט, והשם יסלח לה, און דער אייבערשטער וועט איר מוחל זיין. ואם בטלה יבטל ישם בעלה ביום דשמע, כל הפקות ואסור לנדרו לעשות נפשה, לא יקים עם בעלה בטלין מכבוד השם וישתבק לה. כל נדר, יעדע נדר, וכל שביעת איסור, יעדע שביעה פון א איסור וואס א מענטש שווערט צו אסר'ן אויף זיך, פארוואס? כדי לענות נפש אישה יקימני ואישה יפנני. טוט עס כדי צו פייניגן זיין זעהל, די פרוי מאכט א נדר נישט צו עסן, excuse me, עס עפעס, אישה יקימני, די מאן קען עס באשטעטיגן, ואישה יפנני, די מאן קען עס צושטערן, כל נדר וכל קיימת עשר את הגבר לנפש, בעלי יקיימן ובעלי יבטלינם. פסוק ט"ו, ואם החריש יחריש לה אישה. שא! יא, ואם החריש, און אויב שווייגן, וועט פאר איר שווייגן אישה איר מאן, מיום אל יום פון איין טאג צום אנדערן, ס'מיינט ער האט געהערט דינסטאג בייטאג, און געווארט ביז מיטערנאכט ווען ס'וועט שעהן פארנעכט ווי א אנדערע טאג, און דעמאלט והקים וועט ער דורך זיין שווייגן באשטעטיגן את כל נדריה, אלע אירע נדרים, או את כל אסוריה, אלע אירע איסורים אשר עליה וואס זענען פארהאן אויף איר, הקים אותם, ער האט אויף זיי באשטעטיגט כי החריש לה. ווייל ער האט געשוויגן צו איר ביום שמעו אין די טאג וואס ער האט געהערט. ואם ישתק ישתק לה בעלה מיום ליום ויקיים יסקל נדראה או יסקל אסראה די אלה קיים יעשון הרי שתק לה ביום שמעו. ואם הופר יופר אותם, און אויב וועט צושטערן וועט ער צושטערן אותם זיי די נדרים און שבועות אחרי שמעו נאך וואס ער האט עס געהערט. שוין אריבערגעגאנגען די זמן וואס קען צושטערן די נדרים. און זי וועט זיך דורך דעם טועה זיין און מיינען אז ס'איז פארשטערט, דעמאלטס ונשא את עוונה, וועט ער, דער מאן, טראגן איר זינד פון עובר זיין אויפן נדר. ואם בטלה יבטל יאסון בתר דשמעה ויקבל יד חובה. זאגט דער נביא אין ישעיה י"ג פסוק כ"ה, גייט ער continue יעצט וועגן די וועגן די שבט גד, ויהי להם הגבול יעזר, עס איז געווען ביי זיי די גרעניץ יעזר וכל ערי הגלעד, יעזר איז א שטאט און אלע שטעט פון גלעד, וחצי ארץ בני עמון, און א האלבע לאנד פון בני עמון, עמון, דארט עד ערוער אשר על פני רבה, ביז די שטאט ערוער וואס איז פאר די שטאט רבה. והבה להון תחימו יעזר לכל קרבי גלעד ופלגז ארע בני עמון עד ערוער עדי על אפי רבה. עם החשבון עד רמת המצפה ובתונם, און פון חשבון ביז רמת המצפה און בתונם, און ממחניים עד גבול לדביר, פון חשבון עד רמת מצפה ובתונם, וממחניים עד גבול לדביר. ובעמק בית הרם ובית נמרא וסוכות וצפון יצר ממלכת סיחון מלך חשבון הירדן מגבול עד קצה ים כנרת עבר הירדן מזרחו. ובעמק מיינט צו זאגן אין די עמק, אין די פלאך לאנד דארטן האבן זיי גענומען בית הרם, בית הרם און בית נמרא וסוכות וצפון, און יתר ממלכת סיחון מלך חשבון, די איבעריגע קעניגרייך פון סיחון מלך חשבון, דאס מיינט הירדן, די Jordan River, און גבול און די גרעניץ דארטן, עד קצה ים כנרת ביז די עק פון די ים כנרת, ים כנרת, וואס איז ים כנרת? די כנרת איז די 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 די, ס'איז א פאר פשטים פארוואס ס'הייסט כנרת, איינס איז די זיסע ים, עבר עבר הירדן מזרחו, מזרח זייט פון ירדן. ובימי שרו, בית הרם ובית נמרא וסוכות וציפינו שאר מחנות סיכום מלך חשבון, ירדן את חימי עד סיופי ים גינוסר, עברו די ירדן מדינכו. זאת נחלת בני גד למשפחותם, דאס איז די שבט בני גד למשפחותם, הערים וחצריהם זייערע שטעט און זייער הויף, דורך שונאות בני גד וזרעיתיהם גרבי ופץ חיים. ויתן משה לחצי שבט מנשה, און משה האט אויך געגעבן פאר די האלבע פון שבט מנשה, ויהי, און עס איז געווען א חצי מטה בני מנשה למשפחותם, און מ'גייט ווייטער אויסרעכענען דארטן, ויהב משה לפלגי שבטיו דמנשה והבה לפלגי שבטיו דבני מנשה לזרע יעשון, אלע די נחלה וואס די חצי שבט מנשה האט באקומען. זאגט די תהלים כתובים קאפיטל ע"ד פסוק ג', דא זאגט די אייבערשטער זאלסט ברענגען א אייביגע חורבן און פארוויסטעניש אויף די פעלקער וואס האבן חרוב געמאכט מיט געשרייען פון פרייד די בית המקדש. פארוואס? ווייל חוץ פון דעם וואס זיי האבן אומגעברענגט די בית המקדש האבן זיי זיך געפרייט און געזאגט האהאהא ענקער גאט וואס קען ער קוק אן אונזערע כישוף, זיי האבן געמאכט אזויפיל כישוף דארטן, זיי האבן געברענגט כישוף און זיי האבן זיי האבן זאגן, זיי ווייזן, קוק אן אונזערע כישוף זענען ריכטיגע זאכן, עטס זענטס wrong, אונזערע כישוף איז right, קוק אן עס איז פארלוירן, האהא. און מיט דעם האבן זיי געהאלטן און ווייזן אזוי דאס בעט מען אז מען זאל, אז דער וואס טוט העלפן צום בויען פון בית המקדש ווערט דאך גערעכנט ווי ער וואלט געגעבן א מתנה פארן אייבערשטן, און דא איז די צייט פון חורבן האבן זיי אלעס צעבראכן און האבן אנגעצינדן א גרויסן פייער און פארברענט און פארשוועכט דעם משכן פונעם אייבערשטן. בעט מען דער אייבערשטער, פסוק ג', הרים. הרימי פעמיך, הייב אויף דיינע קלעפ, דיינע פום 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 און צעטומעלענישן, למעשיות נצח, צו ברענגען א אייביגע חורבן מיט א פינסטערניש, כל הירא אויב בקודש, פאר אלע וואס די שונא געשלעכטס געטון אין בית המקדש. זייער אינטערעסאנט אז מען ליינט די אלע זאכן יעצט אין די דריי וואכן, ס'איז פשוט ער גייט אין די סדר פון תהלים, און ס'קומט אזוי אויס. שאגו צורריך, דיינע שונאים האבן געשריגן בקרב מועדיך אין דיין בית המקדש, שמו אותות ומופתות, זיי האבן געמאכט זייערע אייגענע צייכענעס, פאר אמת'דיגע צייכענעס, וואס זיי האבן געוואלט חרוב מאכן דעם בית המקדש האבן זיך די רשעים געמאכט צייכענעס וואס וועט זיי באווייזן אז זיי מוזן חרוב מאכן דעם בית המקדש, און האבן געמיינט אז דאס זענען אמת'דיגע סימנים צו מאכן א חורבן. יהודה דער שונא ווייסט בשעת ער האט געקלאפט אויף די טויערן פון בית המקדש צו מאכן דעם חורבן, כמביא למעלה, אזוי ווי חלילה וחס ווי ער ברענגט זיינע קלעפ צום הימל, בסבך עץ, ווייל ער האט געזען אז די האלץ, די טויער, קרדימות, איז פארפלאנטערט און אריינגעכאפט געווארן אין די האק, ס'איז געווען א מעשה דארט, נבוכדנצר האט געשיקט פאר זיין גענעראל נבוזראדן, א חברה פון 300 מויל אייזלען מיט שווערע אייזערנע האמערן חרוב צו מאכן ירושלים, און זענען אלע צעשפליטערט געווארן קלאפנדיג אויף איין טויער פון ירושלים. אבער ועתה און יעצט, כאטשיג אז ער זעט ס'איז קעגן די ווילן פונעם אייבערשטן חרוב צו מאכן בית המקדש, האלט ער זיך נישט צוריק פון קלאפן פתיחיה יחד אויף אלע אירע טירן און טויערן צוזאמען, בכשיל וחיל לפות יהלומים, קלאפן זיי און מאכן דעם חורבן מיט האמערן און העק, שלחו באש מקדשך, זיי האבן אנגעצינדן א פייער אין בית המקדש, לארץ, ביז צו די ערד, חיללו משכן שמך, האבן זיי פארשוועכט דעם רו-ארט פון דיין נאמען, זיי האבן דערנידערט דעם כבוד פון בית המקדש, מילא נעמען זיך נקמה אין זיי. משנה גיטין פרק ט', דא גייט מען לערנען א אינטערעסאנטע זאך. די כלל איז אזוי, ווען די מאן גט א ווייב, דארף ער איר פטר'ן אז זי זאל זיין גארנישט צוגעבינדן נאכדעם. דו ביסט פריי פון מיך, דו ביסט מעגסט יעצט חתונה האבן מיט anybody else. Let go of that. ס'דא מענטשן וואס זיי פילן זיי מוזן נאך אנכאפן, זיי מוזן נאך יעצט פייניגן יענעם, זיי מוזן נאך רודפ'ן יענעם, זיי מוזן נאך זיין יעצט. Let go, הייב אן א נייע לעבן. דו מוזט נישט זיין צוגעבינדן צו דעם, ביסט נאך א יונגער מענטש אדער ביסט נאך א מענטש וואס האסט נאך א chance ווייטער צו גיין, וואס דארפסטו רודפ'ן יעצט? די זעלבע זאך פארקערט, ווען א פרוי און א מאן ווען זיי גט'ן זיך אפ, let go, האסט דא קינדער, פארקערט, דעמאלטס זאל מען אויסארבעטן א וועג וואס מ'זאל זיין civil פאר each other, ווייל עטס ביידע share טס א קינד צוזאמען אדער א bunch קינדער צוזאמען, און eventually אייניקלעך, איז די שענסטע זאך דעמאלטס מ'זאל זיין בשלום, ציוויליזירטע מענטשן, מ'מוז נישט זיין lovers, מ'מוז נישט זיין די בעסטע friends, אבער מ'זאל זיין respectful צו איינעם דעם צווייטן, פאר די קינדער'ס sake און פאר די אייניקלעך'ס sake. דאס איז זיידי און דאס איז זיידי, גייסט יעצט צו די זיידי גייסט יעצט צו די באבי, זייער שיין, זייער שיין, רואיג, פארוואס דארף די קינד זיין אינמיטן פילן ווי אז א קאנפליקט פלאץ, אבער טאמער איינער וואס גט זיך און עס איז נישטא קיין קינדער, איז זיכער דו דארפסט נישט לאזן קיין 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 תנאים מיט זאכן, דו ווערסט פריי פון מיך אבער טארסט נישט חתונה האבן מיט אים און מיט יענעם און טארסט נישט גיין דארט און טארסט נישט גיין, אנטשולדיגסט מיר, let my people go, דו גיי און דו גיי, הייב דו אן, הייב זי אן, און פערטיג, די אייבערשטער האט געגעבן א מתנה אז מען קען אזא זאך טון, אז טאמער ס'ארבעט זיך נישט אויס זאל מען גיין ווייטער פון דעם, but don't stay stuck, בלייב נישט stuck מיט דעם, מיט anger issues און מיט ego מיט אלע זאכן, ווייל אזוי וועסטו נישט קענען ווייטער האבן א לעבן, עס ווילן חתונה מיט א צווייטע פרוי אבער ביזדערווייל ביסטו נאך אין דיין מח חתונה געהאט מיט דיין ערשטע פרוי וואס busy פייניגן איר, לאז אפ. But דאס איז נישט exactly וואס די משנה זאגט, איך האב עס נאר אריינגעבויט דא. די משנה זאגט דא אז פשוט אז מען זאגט פאר איינעם, המגרש את אשתו, משנה א', איינער גט זיין ווייב, ואמר לה, מען זאגט פאר איר, הרי את מותרת לכל אדם, ביסט מותר פאר יעדן איינעם, אלא לפלוני, נאר יענעם, איך ווארן דיך. רבי אליעזר מתיר, רבי אליעזר זאגט מתיר, חכמים אוסרים. כיצד יעשה? יטלני הימנה ויחזור, ויתננה לה ויאמר לה, הרי את מותרת לכל אדם. ער זאל צוריק נעמען, ער זאל צוריק געבן און זאגן, ביסט מותר פאר יעדן איינעם. Let go, די גאנצע זאך. ואם כתבה בתוכו, טאמער האט אריינגעשרייבן אינעווייניג, but מיינעס חוץ, ער האט געשריבן דארטן נישט, אף פי שחזר ומחקו, אפילו ער נעמט עס צוריק און ער מעקט עס אויס, פסול איז עס פסול ווייל עס איז נישט געווארן געשריבן געווארן א כשר'ע וועג. משנה בית, הרי את מותרת לכל אדם. וויבאלד איך בין נישט אזוי צוגעגרייט זאל נעמט נישט קיין איינע פון די זאכן להלכה למעשה פרעגט א שאלה פאר דעם, איך בין נישט קיין פוסק איך זאג עס נאר איבער דא אזוי ווי איך האב עס שנעל פארגעקוקט דא. משנה בית, הרי את מותרת לכל אדם, איינער זאגט ביסט מותר פאר יעדע מענטש חתונה האבן, חוץ אלא לאבא, קענסט נישט חתונה האבן מיט מיין טאטע, אלא אביך דיין טאטע, לאחי צו מיין, איז סתם משוגע געווארן, ער כאפט אזא ריק, ער זאגט טארסט נישט חתונה האבן מיט מיין ברודער, טארסט נישט חתונה האבן מיט דיין ברודער, לעבד צו א קנעכט, לנכרי צו א גוי. לכל מי שאין לה עליו קידושין, יעדער וואס האט נישט אויף זי איר קיין קידושין, אדער די מענטש איז איר מקדש ווערט זי נישט מקודש צו אים, איז די הלכה אז ס'איז כשר, ווייסט פארוואס? ס'איז anyways אזוי די הלכה, וואס איז צוגעלייגט דא? Okay, איך גיי דיך גט'ן היינט ווען ס'איז ליכטיג און די זון שיינט, okay? ס'שיינט, ס'איז ליכטיג, ס'איז אלעס גוט, אמרי. הרי מותרת לכל אדם, טאמער זאגט אים, זאל זיין מיט צו יעדע מענטש, אלא אויב אלמנה, אויב איז אלמנה לכהן גדול, אדער גרושה וחלוצה לכהן הדיוט, ממזרת נשואין לישראל, בת ישראל לממזר נשואין, לכל מי שיש עליו קידושין, דער מענטש מקדש ווערט זי מקודש צו אים, אפילו בעבירה, כאטש ער איז כאטש איז אן עבירה, ווייל ער טאר נישט חתונה האבן מיט איר, פסול, הייסט די גט יא פסול, ווייל דאס הייסט אז ער האט מיט עפעס געבינדן, ער האט איבערגעלאזט עפעס אין די גט. די משנה לערנט דא אלמנה לכהן גדול כאטשיג זי איז דאך טאר דאך סייווי נישט חתונה האבן צו א כהן גדול, ווייל אפילו איז זי נישט געווען פון פריער קיין אלמנה, ווערט זי דאך יעצט א גרושה, לערנט עס די משנה ווייל אין אסאך פלעצער ווערט עס דערמאנט צוזאמען אין די משנה לערנט עס יעצט אויך די משנה, okay. משנה ג', גופו של גט, הרי מותרת לכל אדם, די עיקר פון די גט איז די ווערטער, זאל זיין מותר צו יעדע מענטש, let let her go free, הרי מותר מיינט צו זאגן אויפגעבינדן, אסור מיינט צו זאגן צוגעבינדן, עפנסט אויף און דו בינדסט אויף די chains, זי איז מער נישט דיין ווייב, לאז, דאס איז מותר פאר יעדן איינעם. רבי יהודה אומר אז מ'דארף שרייבן אזוי, ודיין, און מיט דעם, דיהוי ליכי מיניה, האסטו פון מיך ספר תאריכים, א ספר וואס פארטרייבט מיך, דיך פון מיך, we are, איך פארטרייב דיך פון מיך מיינט צו זאגן, אוועק, ווי איגרת שבוקין, אין א פארלאזונג, איך לאז דיך איבער, וגט פטורין, א גט פון באפרייאונג, למהך, צו קענען גיין להתנשא בה, צו קיין חתונה, לכל גבר, צו יעדע מאן דאס תצא ביום וואס וועט זיין. גופו של גט, שחרור. נאכדעם דא די עיקר פון א באפרייאונג, דאס רעדט פון א קנעכט אדער א דינסט, דארף שטיין הרי את בת חורין, דו זאלסט זיין פריי, הרי את לעצמך, דו זאלסט זיין פאר דיך אליינס, ביסט independent. משנה ד', שלושה גיטין פסולים, ס'דא דריי מיני גיטין וואס זענען פסול ואם נישאת, אויב זי האט חתונה געהאט מיט אזא גט, אפילו עס איז געווען א פסול'ע גט וואס לכאורה וואלט געדארפט זיין אז עס איז א ממזר, אבער דא איז די זאך א ולד כשר, די ולד איז כשר, וואס איז דאס? די דריי כתב בכתב ידו, אויב די מאן האט געשריבן די גט מיט זיין אייגענע האנטשריפט ואין עליו עדים, און ס'איז נישט דא אונטערגעשריבן אויף דעם קיין עדים, יש עליו עדים, אדער ס'איז יא דא אונטערגעשריבן עדים ואין בזמן, ס'איז נישט דא קיין date וואס איז געשריבן דארטן, יש בזמן, ס'איז יא דא א date, ואין בו אלא עד אחד, ס'איז נאר דא איין עד, הרי אלו שלושה גיטין פסולין, די דריי גיטין זענען בעצם פסול, אבער ואם נישאת אויב זי האט חתונה געהאט מיט אזא גט, און זיי האבן געהאט א קינד, הולד כשר די ולד כשר. רבי אלעזר אומר אף על פי שאין עליו עדים, כאטשיג ס'איז נישט דא אויף דעם אויף די גט אונטערגעשריבען עדים, אלא שנתנה לה, נאר די מאן האט עס איבערגעגעבן בפני עדים פאר עדים, כשר איז כשר, וגובה מנכסים משועבדים, און אויב דאס איז א שטר וואס איז נישט געווען אונטערגעשריבען עדות, נאר עס זענען געווען עדות ווען די לוה האט געגעבן די שטר פארן מלווה, קען די מלווה איינמאנען מנכסים משועבדים פון פארקויפטע פעלדער, שאין העדים חותמים, ווייל די תקנה איז די עדים זאלן חתמ'ן על הגט, איז נישט געווען אלא מפני תיקון עולם, די גאנצע תקנה איז נאר געווען אז טאמער מורא אז די עדים מסירה וועלן שטארבן און די מאן וועט טענה'ן אז די גט איז א פאלשע גט. משנה ה', שניים, צוויי מענטשן וואס ביידע האבן געהייסן די זעלבע נאמען און זייערע ווייבער האבן אויך געהייסן די זעלבע נאמען. האט מען שוין אמאל געהאט אזא זאך? א מענטש הייסט, דאס איז מסתמא היינט דא זייער גרינג ווייל ס'איז דא אסאך יואלי'ס און זייערע ווייבער האבן די זעלבע זעלבע נאמען און זיי שמועסן זיך חברותות און זיי גייען, you know what? Hello? מאך א copy, איך מאך א גט, דו מאך א גט, ס'איז די זעלבע זאך. So זיי האבן ביידע, ששלחו שני גיטין שווין, זיי האבן געשיקט צוויי זעלבע גיטין, און ונתערבו, ס'איז ביידע די זעלבע נעמען, די זעלבע פרויען, די זעלבע שטאט, די זעלבע זמן, ונתערבו, זייער גיטין האבן זיך אויסגעמישט. דעמאלטס די הלכה איז נותן שניהם לזו דארף מען געבן ביידע גיטין פאר די פרוי, און שניהם לזו און ביידע פאר די, ווייל איינע פון די זענען די ריכטיגע. לפיכך וועגן דעם, אבד אחד מהן, אויב איינער פון זיי פארלוירן געווארן, הרי השני בטל, ווערט די צווייטע גט בטל, ווייל ס'קען יענער צו געווען די, חמשה פינף מענטשן שכתבו כלל בתוך הגט, זיי האבן געשריבן אינהאלט אין א גט, איש פלוני מגרש פלונית, מיסטער האט געשריבן גט די מיסיס, און פלוני פלונית און יענע גט און יענע יענע פרוי, אזוי זענען אויסגערעכנט פינף נעמען פון די מענער וועלכע גט'ן זייערע פינף פרויען, והוא עדים מלמטה און אונטער האבן אונטערגעשריבן עדים, כולן כשרים זענען זיי אלע כשר, וינתן און מען זאל געבן די גט לכל אחת ואחת צו יעדע פרוי עקסטער. היה כתוב טופס, אבער אויב עס איז געווען געשריבן א אינהאלט לכל אחת ואחת פאר יעדן איינעם והעדים מלמטה, און די עדים זענען אונטערגעשריבן פון אונטן, את שהעדים נקראין עמו, נאר די וואס האבן אונטערגעשריבן די עדים דארטן כשר זענען כשר. משנה ו'. דא דארף מען פארשטיין אזוי, ווען די עדים שרייבן אונטער, אויב שרייבט מען עס איבער בלשון קודש, מען שרייבט אונטער דארטן ראובן בן יעקב, יא, אדער משה בן עמרם, שרייבט מען אונטער לשון קודש, שרייבט מען ראובן אויף רעכטס, בן יעקב. וואס טאמער איינער קומט נאכדעם א אנדערע עד און ער קען נאר שרייבן אין ענגליש, שרייבט ער ראובן בן יעקב אדער ראובן דזשעיקאבסאן, און ער שרייבט פון אונטן לינקס רעכטס. עס קען זיין ער וועט וועלן איבערטייטשן און זען ראובן אויבן, וועט ער גיין דא ראובן, בן the son of, ס'וועט אויסקוקן א צומישעניש, וויאזוי הייסט ער, אזוי מ'ליינט עס רעכטס, רעכטס צו לינקס, לינקס צו רעכטס, זאגט ער אזוי, שני גיטין שכתובן, צוויי גיטין וועלכע מ'האט געשריבן זה בצד זה, איינעם לעבן די צווייטע, אויף איין פארמעט, רעכטס איז געשריבן פון אויבן אראפ די ערשטע גט, און לינקס איז געשריבן פון אויבן אראפ די צווייטע גט. ווייל אמאל געווען פארמעט א טייערע זאך, מ'האט געוואלט שפארן דא. so אויף יעדע אויף יעדע גט דארף זיין עקסטערע צוויי עדות אונטערגעשריבן. די עיקר פון די עדות איז די ערשטע נעמען, נאר כדי מ'זאל וויסן ווער זיי זענען האט מען אויך געשריבן די טאטע'ס נעמען. איז אויב די צוויי עדות הייסן יצחק בן אברהם און ראובן בן יעקב, קומט אויס אז די ווערטער יצחק בן און ראובן בן שטייט אונטער די ערשטע גט, און די ווערטער אברהם און יעקב וועט שטיין אונטער די צווייטע גט. שני עדים עברים באים, און צוויי עדות וואס שרייבן זיך אונטער לשון קודש פון רעכטס צו לינקס אויף ביידע גיטין, מתחת זה, פון אונטער די ערשטן גט, לתחת זה, ביז אונטער די צווייטע גט. ושני עדים יוונים באים, און צוויי יוונישע עדות קומען, וואס שרייבן זיך אונטער אויף Greek, פון לינקס אויף רעכטס, אויף ביידע גיטין, מתחת זה, לתחת זה. ער שרייבט אזוי אונטער למשל אייזיק בן אברהם און ראובן בן דזשעיקאב, קומט אויס אז די ווערטער אייזיק בן און ראובן בן שטייט אונטער די צווייטן גט, און די ווערטער פון אברהם און דזשעיקאב שטייט אונטער די ערשטן גט. את שהעדים הראשונים איז נאר דער וואס די אונטערשריפט פון די ערשט די אונטערשריפטן פון די ערשטע עדות נקראין עמו ווערן געליינט מיט אים כשר איז כשר. עד אחד עברי אויב די די אונטער די צוויי גיטין זענען אונטערגעשריבן איין עדות לשון הקודש ואחד אחד יווני און איין אויף ענגליש אויף יווניש ועד אחד עברי און די אונטער אים איז איין עדות לשון הקודש ועד אחד יווני באין און זיי קומען די אונטערשריפטן ציען זיך מתחת זה לתחת זה שניהם פסולים זענען ביידע גיטין פסול משנה ז' שיער אויב די סופר ביים שרייבן א גט האט איבערגעלאזט מקצת הגט א חלק פון די גט וכתבן איז געשריבן בדף השני אין די צווייטן זייט פון די זעלבע זייט אויף די ברייט והעדים למטה און די עדים האבן אונטערגעשריבן פון אונטן כשר איז כשר. חתמו עדים די עדים האבן געחתמ'ט בראש הדף אנהייב פון די בלאט, מן הצד אדער די זייט או מאחריו און פון די back, בגט פשוט ביי די פשוט'ע גט נישט קיין גט מקושר, פסול איז די גט פסול, הוקף ראשו של זה אויב ער האט צוגעבונדן באהאפטן מיט קלעב, מיט glue, די אנהייב פון די גט בצד ראשו של זה והעדים באמצע, שניהם פסולים. סופו של זה אויב ער באהאפטן די סוף פון איין גט, בסופו של זה והעדים באמצע עד שהעדים נקראים כשר. ראשו של זה אויב ער באהאפטן אנהייב פון איין גט, בצד סופו של זה, די סוף פון אנדערע גט, והעדים באמצע, און די עדים האבן געחתמ'ט אינדערמיט, את שהעדים נקראים בסופו, איז דער גט מיט וועלכע די אונטערשריפט פון די עדות ווערן מיטגעליינט צום סוף, כשר איז כשר. משנה ח'. גט שכתובו עברית. נע! א גט וואס מ'האט געשריבן מיט לשון הקודש'דיגע שפראך, ועדיו, און די עדות זענען געשריבן יוונית מיט יווניש, איז יוונית, אדער די גט איז געשריבן געווארן אין יווניש, ועדיו עברית. עד אחד עברי, איין עד איז געשריבן אין העברעי, אין לשון הקודש, ועד אחד יווני. כתב סופר, אדער דער סופר האט געשריבן, ער האט זיך אונטערגעחתמ'ט אלס עדות, ועד, און נאך א עד האט זיך אונטערגעשריבן, כשר איז אלעס כשר. איש פלוני עד, אויב איינער שרייבט זיך אונטער א גט, יענער מענטש איז א עדות, למשל ער שרייבט ראובן עד, כשר איז כשר. אויב ער שרייבט בן איש פלוני עד, כשר, איש פלוני בן איש פלוני, ולא כתב עד, און ער האט נישט געשריבן עד, כשר איז נאך אלץ כשר, וכך היה נקיי הדת בירושלים עושין, זיי פלעגן נאר שרייבן זייער נאמען אן די ווארט עד, כתב חניכתו, אויב האט געשריבן די לעצטע נאמען אויך, ס'טייטש אדער א nickname אדער whatever ס'איז געווען דעמאלטס, אמאל איז נישט געווען די nicknames די לעצטע נאמען אזוי ווי היינט, but נאך ס'איז נאך אלץ געווען א נאמען, למשל יענער איז געקומען פון פראג האט מען אים גערופן פראגער, אדער איז געקומען פון פראנקפורט האט מען אים גערופן פראנקפורטער. so די אלעס איז געווען, אדער איז געווען א הויבלער האט מען גערופן, אדער דער קליינער, דער הויכער, דער לאנגער, ס'איז אלעס געווען אזא nickname וואס מ'האט געוואוסט צו identify ען יענער איז עס. כשר איז כשר, גט מעושה א געצווינגענע גט בישראל, אויב איז דורך א אידישע בית דין איז עס כשר. ובגוים, ס'דא מער און מער הלכות דעם, מ'קען אריינקוקן. ובגוים, אויב די גוים האבן געצווינגען פסול איז פסול, אבער ובגוים כופתין אותו, די גוים האבן געשלאגן און געפייניגט ואמרו און געזאגט, עשה מה שישראל אומרים, טו וואס די אידישע בית דין הייסט, כשר דעמאלטס איז די גט כשר. משנה ט', יצא שמה, ס'איז ארויסגעקומען אויף א מיידל א נאמען בעיר אין שטאט מקודשת אז זי איז געווארן מקודש. הרי זו מקודשת מיינט צו זאגן מען זעט, די גמרא זאגט שוין אז ס'איז נישט סתם אזוי אזא WhatsApp message, ס'איז נישט גענוג. ס'מיינט צו זאגן אז מ'האט געזען, ס'טוט זיך, מ'קומט און מ'גייט דארט, מ'האט געברענגט, ס'איז געווען party planners, מ'האט געטראגן, ס'איז געווען א invitation, מ'האט געמאכט, מ'האט געזען עס איז געווען א דאס, דעמאלטס איז מקודשת. די זעלבע זאך מגורשת, הרי זו מגורשת. ובלבד שלא יהיה שם אמתלא, מ'טאר נישט האבן דארטן קיין טעם, אמתלא מיינט א תירוץ. פארוואס? כדי מ'זאל פארשטיין אז כאטשיג עס איז ארויס די קלאנג איז אבער די זאך נישט געווען ריכטיג, למשל איזהו אמתלא, גירש איש פלוני, אויב יענער מענטש האט גע'גט את אשתו על תנאי, זרק לה קידושיה, אדער ער האט געווארפן די קידושין ספק קרוב לה, ספק קרוב לו, עס איז א ספק צו עס איז געפאלן לעבן איר אדער לעבן אים, זו אמתלא דאס מיינט א טעם, אזוי משנה י', בית שמאי אומרים לא יגרש אדם את אשתו א מענטש זאל נישט גט'ן זיין ווייב אלא אם כן מצא בה דבר ערווה. מ'טרעפט א אויסגעלאסענע זאך האט ער א reason, ס'דארף זיין grounds for divorce, מ'קען נישט סתם געבן א וועק אפ מארגן, כ'וועל דיך גט'ן, finish, פארוואס? זאג מיר פארוואס? אה, ס'איז דא א reason, ווייל כ'האב דיך געזען מיט מיט די וועג וויאזוי דו behave סט זיך מיט די, okay. שנאמר וואס ס'שטייט כי מצא בה ערות דבר. בית הלל אומרים, בית הלל זאגט אפילו הקדיחה בתבשילה, אויב עפעס געפעלט אים נישט, און זיי פילן נישט קיין chemistry, אפילו זי ברענט צו די געקעכטס, זי מאכט א אייער שפייז און זי ברענט עס צו, זי קען זיך נישט באכלאפטשען, זי איז נישט קיין באלעבאסטע, שנאמר וואס שטייט כי מצא בה ערות דבר. אז ס'קען מיינען אפילו א זאך וואס טויג נישט פאר אים, רבי עקיבא אומר אפילו מצא אחרת, אפילו אויב ער געטראפן א אנדערע נאה הימנה וואס איז שענער פון איר, שנאמר וואס ס'שטייט והיה אם לא תמצא חן בעיניו, וועט נישט טרעפן קיין חן, ער האט געטראפן עפעס אנדערש, איז קען מען אויך, די גמרא וועט שוין רעדן וועגן דעם, און מסלק מסכת גיטין, הדרן עלך מסכת גיטין, הדרן עלך מסכת גיטין, הדרן עלך מסכת גיטין, הדרן עלך אוי מזל טוב, מ'האט געמאכט נאך א מסכת, היינט קען מען עסן פליישיגס רבותי, א מסכתא, און עס איז נאך א זאך, ס'איז א גוטע, נאך אזא רמז, אז ס'זאל שוין ענדיגן די אלע מסכתות גיטין, מ'זאל טרעפן גוטע שידוכים, און ס'זאל בלייבן קשר של קיימות, און בנין די odds, און אפילו מענטשן וואס קומען זיך נישט אויס, זאלן, they should work it out, מ'זאל זיך טרעפן אסאך מאל איז דא plain אז מ'דארף זיך געבן א הייל אויס אביסל פון די אייגענע traumas און די אייגענע דורכגאנגען, און נישט ווערן געטריגערט פון יעדע זאך, און מ'קען עס דורך לעבן, און מ'קען זיך פארקערט, מ'קען האבן די שענסטע marriage נאכדעם. איך האב געזען מיט מיינע אייגענע אויגן couples וואס זענען געווען אזוי נאנט to the brink of divorce, עס האט שוין אויסגעקוקט ווי עס וועט זיך קיינמאל נישט אויסארבעטן, און די מאן אדער די פרוי האט decided אז זי גייט גיין צו די ריכטיגע help און די ריכטיגע זאך, און ס'האט זיך ממש ארום געדרייט אז היינט זענען זיי ווי צוויי טייבעלעך. ס'איז דא אזא מעגליכקייט. איך האב שוין אויך געזען מענטשן וואס האבן זיך גע'גט ווייל זיי האבן געהאט א plain א misunderstanding, זיי האבן זיך גע'גט און ביידע האבן חתונה מיט אנדערע, און זיי ביידע ליידן צרות סיריעס מיט די אנדערע סאך ערגער ווי זיי האבן געהאט מיט די ערשטע קליינערקייט. so איך זאג נישט אז אז דאס, די אייבערשטער האט געגעבן א עצה, אמאל טאמער ס'איז ממש שרעקליך קען מען זיך גט'ן און מ'זאל זיך גט'ן אין א ריכטיגע אופן, אזוי ווי דינובער רבי זאל זיין געזונט האט מיך אמאל געזאגט ווען ס'איז געווען עפעס א געוויסע גט וואס ער האט מיך אריבערגערופן איך זאל זיין דארטן אביסל צוהעלפן, האט ער געזאגט ס'איז אמאל דא א זאך אז מ'האט שיין חתונה געהאט, און אמאל דא א זאך מ'האט זיך שיין גע'גט. זאג איך, וואס הייסט? זאגט ער, יא, עס איז א process, ווען א מענטש האט חתונה, וויל מען אז מ'האט שיין חתונה געהאט, שיין חתונה געהאט, ס'איז געווען אלעס ארום און ארום איז אויך געווען שיין, חוץ פון די שידוך איז א גוטע שידוך, איז אויך געווען שיין צוגעגאנגען אלעס. זעלבע זאך מיט א גט, אמאל ס'ארבעט זיך נישט אויס, דארף מען זיך גט'ן, אבער ס'דארף זיין א שיינע גט, וואס געשענט איז, אז נאכדעם ווען ס'קומט א next ע זיווג, דעמאלטס קומט מען פרעגן, מ'פרעגט זיך נאך די עקס, מ'מיינט אז מ'פרעגט נישט נאך, אוודאי פרעגט מען, מען call ט די עקס פרעגן וואס איז פארגעקומען דארטן, איז צוויי זאכן, קודם די עקס הייבט אן צו שרייען, יע יע רשע רשע okay זייער גוט האט זיך גע'גט מיט דיך, מען זעט ווי יענער שרייט אין קולות, אבער אויב הערט מען ניין געווען א מענטש, די וועג ווי אזוי ער האט behaved, די וועג ווי זי האט behaved, איז amazing, שכוח, ס'איז נישט געווען פאר דיך אבער פאר מיך איז עס יא גוט. פיין, דעמאלטס זעט מען אז סיי דאס און ס'קען אויך העלפן פאר די עקס, ווייל נאכדעם קען מען זאגן ווייסט, איך האב גערעדט די עקס, איז אזוי מענטשליך געווען וויאזוי זי האט זיך behaved און ער אויך וויאזוי ער האט זיך behaved. שיין גט'ן ברענגט נאר צו א גוטע future. מיאוס'ע גט'ן און עס האט זיך געטון, האט איבערגעדרייט, פארברענט, ארויסגעווארפן זיין וועש פון דאס, איך האב אויסגעשטאכן זיינע tires, איך האב דאס, איך האב קאסט שוין א האלב מיליאן דאלער אין court. Losers. Okay, אפילו די געווינערס ווערן losers. Okay, זאגט די גמרא יעצט אזוי. גוטן דף צדיק עמוד א', רבי עקיבא אומר, אה, גוט מארגן. דף צדיק עמוד א', צדיק עמוד א', א גוט מארגן. רבי עקיבא אומר, רבי עקיבא זאגט, אפילו מצא אחרת. אפילו זיי געפינען א אנדערע וואס איז שענער ווי, א שענער, שענער ווי די שוועסטער, ס'איז א שענערע געווען, א שענערע געווען. און דעמאלטס איז מצא אחרת, קען זי נעמען א צווייטע. פרעגט די גמרא, במאי קמיפלגי? וואס קריגט זיך די תנאים דא אין אונזער משנה? ענטפערט די גמרא, בריש לקיש, די די וואס זיי קריגן זיך איז איז די וואס ריש לקיש האט געזאגט, דאמר ריש לקיש, ריש לקיש האט געזאגט איז א famous גמרא וואס מענטשן כאפן נישט א גמרא, מען מיינט ס'איז א רש"י. די גמרא זאגט כי משמש בארבע לשונות, די ווארט כי איז ס'האט פיר services, פיר טייטשן. כי, וואס טייטש כי? ס'קען טייטשן ווייל, ס'קען טייטשן טאמער. ווען און אז, ער האט געכאפט גענוג פעטש צו געדענקען דאס. יא, כי משם בד' לשונות, כי משם בארבע לשונות. אי, טאמער, דילמא, נאר, אלא, ניין, כי אי, אויב, דילמא, טאמער, אלא, נאר, און דהא איז ווייל. so די תנאים קריגן זיך פשוט וויאזוי מען טייטשט די ווארט דא, שטייט והיה אם לא תמצא חן בעיניו כי מצא בה ערות דבר. בית שמאי סברי, בית שמאי האלט אז כי מצא מיינט זאגן דהא, ווייל ער האט געטראפן דארטן א ערות דבר, אה, נאר זיי האבן צוטיילט ערות דבר אויף צוויי אנדערע זאכן, דאס מיינט אדער צוליב ערות ווייל ער האט געפונען איר א ערות א שלעכטע זאך, אדער צוליב דבר, א אנדערע זאך. ווייל זי האט פארזאלצן אדער פארברענט די קאקעכץ. קענסט דיך פארשטעלן די אייערשפייז איז נישט געלונגען, צום בית דין אריין. וואס פאר א מין פרעסער מ'דארף זיין פאר דעם. Honey! די זופ פעלט זאלץ! נו, אוי, נו, נעם זאלץ לייג אריין. נאו! מ'גייט צום בית דין מארגן. אזא איינער דארף מען אפגעבן מיין איך. איך מיין דאס מיינט צו זאגן. נישט אז די grounds פאר divorce איז נישט אויף די פרוי ווייל זי האט אפגעקאכט. אז א מאן איז מקפיד אויף דעם זאך, דעמאלטס איז ground אז ס'איז ground פאר divorce איבערצולאזן אזא מין מאן וואס, נא, היינטיגע צייט מ'דארף אלעס אויסארבעטן, מ'קען צולייגן זאלץ, מ'קען איבער, מ'קען א cooking class, מ'קען אלעס אויסארבעטן, דאס דארף, די עיקר איז דאס דארף מען זיך אויסלערנען אז מ'קען ארבעטן אויף יעדע זאך, work it out, try to work it out, especially אויב ס'איז דא קינדער. רבי עקיבא סבר, רבי עקיבא האלט אז אזוי זאגט די פסוק, כי מצא בה ערות דבר, אי נמי מצא בה ערות דבר, דאס מיינט צו זאגן אדער, כי מצא בה אדער, אמר ליה רב פפא לרבא, רב פפא זאגט צו רבא, לא מצא בה לא ערווה ולא דבר, מאי? ער האט נישט קיין שום reason, נישט געטראפן קיין ערווה, נישט קיין דבר, און לויט בית הלל, צו זאגט מען אים ער זאל צוריק נעמען אדער נישט? אמר ליה האט רבא געזאגט, מדגלי רחמנא גבי אונס, אזוי ווי די תורה זאגט ביי איינער וואס האט מאנס געווען א נערה לא יוכל לשלחה כל ימיו, ער טאר איר קיינמאל נישט גט'ן, ער מוז איר נעמען פאר א ווייב, ער טאר איר קיינמאל נישט גט'ן. האט די חכמים גע'דרש'נט אז דאס וואס די פסוק זאגט כל ימיו איז איבריג, ס'וואלט געשטאנען לא נאר לא יוכל לשלחה וואלט איך אויך געוואוסט אז ער קען איר נישט אוועקשיקן, נאר די ווערטער כל ימיו קומט אונז לערנען כל ימיו בעמוד והחזיר קוה, אויב האט ער יא גע'גט וועט זי נישט בלייבן אייביג פארשיקט, נאר אזוי לאנג ווי ער לעבט ליגט אויף אים די חיוב אין בית דין נייט אים ער זאל זיך צוריק נעמען פאר א ווייב. התם מדגלי רחמנא נאר דארט ביי א מאנס האט די תורה געזאגט אפילו ער האט איר גע'גט מוז ער איר צוריק נעמען אבל הכא, אבער דא ביי די ווייב וואס ער האט נישט געפונען ביי איר א קיין שום שלעכטע זאך און האט איר גע'גט, מה דעבד עבד, וואס איז געווען איז געווען וואס איז געטון איז געטון. אמר ליה רב משרשיא לרבא, האט רב משרשיא געזאגט צו רבא, אם ליבו לגרשה, אויב א מאן טראכט אין הארצן אויף זיין ווייב אז ער גייט איר גט'ן, ס'הייסט ער האט אנגעפילט מיט איר אויף איר שנאה און טענות און ער communicate נישט, והיא יושבת תחתיו ומשמטה און בשעת מעשה איז זי busy און וואשט זיין וועש און clean ט און מאכט supper און מאכט פרעש, מהו, וואס איז די דין? איז דא א איסור און א שטראף? קרי עליה האט רבא געליינט אויף דעם די פסוק אל תחרש על רעך רעה והוא יושב לבטח איתך, זאלסט נישט טראכטן אויף דיין חבר שלעכטס ווען דיין חבר זיצט מיט דיך און פארלאזט זיך אויף דיך מיט זיכערקייט, דאס איז דאס איז פאלש, דאס איז דאס איז רשעות, אין דיין הארץ האסטו be communicative, be open, זאג ס'טוט מיך וויי, ס' bother ט מיך דאס און יענץ, ס' bother ט מיך יענץ, נישט אין דיין הארץ פלאנסטו שוין אויס די גאנצע זאך, און זי ביזדערווייל serve ט דיך און טוט דיך אלע גוטע זאכן דא. דארף ער זאגן. דארף ער זאגן. תניא, מיר האבן געלערנט אין א ברייתא, היה ר' מאיר אומר, ר' מאיר פלעגט זאגן, כשם שהדייס במאכל, אזוי ווי עסן, דו האסט ליב סושי? איינער וועט זאגן, sure, wow, אנדערע זאגן, אה, רויע פיש, די זעלבע מענטשן פרעגן, האסט ליב הערינג? וואו, הערינג, אוי, ס'איז דאך אויך רויע פיש. אבער ס'איז געזאלצן, נו, דאס איז soy פיש, דאס איז soy sauce. בקיצור, ביי מאכלים איז דא איינער האט יא ליב, איינער האט נישט ליב. ס'מיינט נישט אז די עסן, איך געדענק אלס קינד, איך האב געזאגט פוי איך האב נישט ליב די עסן, האט מען געזאגט מ'טאר נישט זאגן פוי אויף א עסן, מ'דארף זאגן איך האב נישט ליב די עסן. די עסן איז נישט פוי, ס'איז א flavor וואס דו האסט נישט ליב. but די עסן איז זייער גוט, קוק אן טויזענטער מענטשן עסן עס. האבן מיר געלערנט אז ר' מאיר געזאגט כשם שהדייס במאכל, זעלבע זאך כך דייס בנשים. די זעלבע פרוי וואס איז געווען יענעמ'ס עקס און ממש פארעקלט געווארן, פאר א צווייטן קען עס זיין די בעסטע די בעסטע זאך. ס'איז דא מענטש וואס עס שטערט אים און איז מקפיד אויף יעדע קלייניקייט און אויסגעלאסנקייט, פאר א צווייטן איז עס די גרעסטע מציאה, פאר יענעם איז נאך א מעלה, wow קוק אן, מקפיד אויף קלייניקייטן אדער די זאכן, אדער קוק אן איך ברען צו עסן, איך האב ליב צו געברענט עסן, פאר יענעם קען עס זיין א מעלה. זאגט ער, גייט יעצט מסביר זיין, ס'איז דא דריי מיני מענטשן, יש לך אדם, ער גייט נוצן א משל פון א זבוב נופל לתוך כוסו, א מענטש האט א כוס, juice, דרינקן, וויין, עס פאלט אריין א פליג דארטן. ס'איז דא דריי מיני mentalities, דריי מיני מענטשן דא. ס'איז דא מענטשן וואס זיי זעען, פוי! אה! ווארפט אוועק די גאנצע הערליכע גוטע וויין איז יעצט געקומען, ס'איז א יקר המציאות, די בעסטע וויין, פאלט אריין א פיצי פליגעלע דארטן. ער נעמט די גאנצע וויין, ס'איז ווערד 35 דאלער, און ער ווארפט עס ארויס, מיט די, ווייל איינער שסיי וויל עס נישט טרינקען. וזו מידת פפוס בן יהודה. אזוי פלעגט פפוס בן יהודה טון, איז געווען די מאן פון מרים וואס פלעגט פלעכטן די האר פון די פרויען, שהיה נועל בפני אשתו ויוצא, ער פלעגט צומאכן די טיר פון שטוב אויף זיין ווייב, פאר ער פלעגט ארויסגיין פון גאס, ער פלעגט איר איינשפארן אזוי, אז זי זאל נישט קענען שמועסן מיט קיין שום מענטש, דאס איז over protectiveness, און דאס איז נישט קיין ריכטיגע וועג, ווייל דאס ברענגט אז זי זאל פיינט האבן און זאל מזנה האבן צום סוף, ווייל אז איינער האט, אז דו טוסט אזויפיל זאכן אין נאמען פון protect ן איר, און זי האט נישט קיין שום פרייהייט, זי האט נישט קיין שום human rights זיך טרעפן און קענען רעדן מיט א חבר'טע מיט עפעס, העסטו אנמאכן אז זי זאל פיינט האבן דיך, און נאכדעם וועט זי האבן אלע רעכטן, זי וועט דיך נאך צוברענגען גענוג reasons אז זאלסט איר וועלן גט'ן נאכדעם. ויש לך אדם שזבוב נופל לתוך כוסו, עס פאלט אים אריין א פליגעלע, וזורקו, ער ווארפט ארויס די פליג, ושתה, ער טרינקט אויס די. וזו מידת כל האדם, דאס איז די די רוב מענטשן איז לגבי פרויען פירן זיך אזוי, שמדברת עם אחיה, מען לאזט איר רעדן מיט אירע ברידערס וקרוביה און אירע קרובים, ומניחה, לאז, לאז געמאכט, לאז אים לאז איר זיין א מענטש, דאס איז א ריכטיגע וועג. ויש לך אדם שהזבוב נופל לתוך תמכו, מוצאו ואוכלו, ס'פאלט אים אריין, ער גייט, אוי די פליג, אוי ווייטער, עס האט אביסל צויצא, אזוי מען זאגט עס אויס, און אנטשולדיגטס מיר, היא מידת אדם רעה. שהרואה את אשתו יוצאה בראשה פרועה, זעט זיין פרוי גייט אויסגעלאסן, וטווה בשוק, זי שפינט אין די גאסן, זי בלינקט מיט די אויגן, ופרומה משני צדדיה, און ס'איז אויפגעריסן ביידע פון איר זייטן פון איר קלייד אזוי עס זאל זיין אויפגעדעקט, רש"י זאגט, כדרך הדומיות שבצרפת, די מאדאמעס פון צרפת שבשרן נראה מצדיהם, אז זיי לאזן זיך אזוי אויסגעלאסן אזוי, אז מען זעט אזא איינעם, טויג נישט. ורחצת בני אדם, זי שמועסט, זי באדט זיך מיט די חלילה וחס אין טייך צוזאמען מיט מענער, און די מאן זאגט יא, do whatever you want, you do you, או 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 או, דאס איז מצוצות, עס טויג נישט. און בני אדם סלקא דעתך זאגט די גמרא געגעבן א כאפ אזא שטיקל א שרעק דא, seriously? ווילסט מיר זאגן אז באדט זיך צוזאמען ממש מיט דאס? ניין ניין, אלא במקום שבני אדם רוחצין, זי שטעלט זיך דארטן אוועק, זי האט נישט קיין צניעות, זי זעט מענער דארטן באדן זיך, און זיי הייבן שמועסן, יא, מיסטער דאס, מיסטער, אנטשולדיגט מיר, דו גייסט אוועק פון דא. זיינע מצוה מן התורה לגרש שנאמר כי מצא בה ערות. שטייט אין פסוק כי שנא שלח, ווייל ער האט פיינט שיקט ער אוועק. קריגט זיך די אמוראים און טייטש פון פסוק, רבי יהודה אומר אם שנאת שלח, אויב דו האסט פיינט דיין ווייב, שיק איר אוועק פון דיר, געב איר א גט, כאטש דו האסט נישט געטראפן ביי איר קיין שום פראבלעם ווייל דו האסט איר נישט ליב. רבי יוחנן אומר שנאו המשלח, מען מיינט דער מענטש וואס שיקט אוועק זיין ווייב פון זיך מיט א גט, האט אים אייבערשטער פיינט. ווייל ער האט געגעבן א גט אן עס דורכטראכטן און אן דאס, ער האט plain געגעבן א ווארף צו ברעכן א אידישע שטוב ווייל אייגענע personal reasons, און ער האט נישט עכט אריינגעטון וויאזוי מען קען עס היילן, וויאזוי מען קען דא טון אז מען זאל קענען fix ן דאס. ולא פליגי, זאגט רבי יהודה בן יוחנן קריגן זיך נישט, הא בזיווג ראשון הא בזיווג שני. ס'דא די ערשטע marriage ווען מען האט קינדער especially דארף מען זען צו קענען ארבעטן אויס אז ס'זאל זיין ריכטיג, טאמער ס'איז שווער זאל מען זאל מען ארבעטן דערויף, מען זאל זען what's wrong with me, why can't I see, וואס קען איך נישט, פארוואס ווער איך גע trigger ט אייביג מיט די זאך, און זעלבע זאך זי זאל טראכטן אזוי, און אזוי קען מען זיך אויסהיילן איינעם צווייטן. ווי האט ער געזאגט אמאל, פאר זיווג שני בין איך גוט פון. פאר זיווג שני בין איך, יא. פאר זיווג, איינער האט זיך אמאל געקריגט מיטן צווייטן מיט די ווייב, זאגט ער, יא איך וועל דיך גט'ן. און צום סוף איז געבליבן, האט זיך נישט געגט, וואס איז געבליבן? פאר זיווג שני איז אויך גוט. זיווג שני. הא בזיווג שני. אמר רבי אלעזר, האט רבי אלעזר געזאגט אזוי, כל המגרש אשתו ראשונה אפילו מזבח מוריד לדמעות, אפילו דער מזבח וויינט אויף דעם מיט טרערן, שנאמר וזו שנית תעשי כסות דמעה, אויף מזבח השם בכי ואנקה. איך האלט אז דאס גייט פאר בעיקר ווען מען האט קינדער, די אייבערשטער וויינט מיט מיט די קינדערלעך. מה אין עוד פנות אל המנחה ולקחת רצון בידכם ואמרתם על מה, על כי השם העיר בינך ובין אשת נעוריך אשר אתה בגדת בה, והיא חברתך ואשת בריתך, וואלסט געדארפט ארבעטן דערויף, וואס דארף זיין דיין soulmate, וואס דארף זיין אייביג, און דו האסט זיך נישט אבאכט געגעבן. עס איז אויך וויכטיג ווען מענטשן האבן חתונה, מען זאגט נישט אויס פאר די, מען זאגט נישט אויס פאר אונז בחורים אין ישיבה קיינמאל דאס, אז חוץ פון דעם וואס איז דא הלכות אז מען טאר נישט, אז אז מען דארף זיין געטריי פאר די ווייב, און מען דארף זיין דארטן פאר די ווייב, און און נישט זיך לאזן, עס איז דא שלעכטע חברים וואס זאגן אה מען גייט chill ן דא און מען גייט chill ן דארטן, און דורך דעם קומט אויס אז מען פארלירט די הייליגקייט פון די connection צווישן איין ווייב מיט א מאן. און מען האט קיינמאל נישט באקומען, מען האט נאר געזאגט אז ס'דרייט זיך נישט קיין שלעכטע חברים, but יעצט איז נישטא קיין משגיח, ס'איז נישטא קיין מגיד שיעור וואס watch ט מיך, so יא, מען דרייט זיך ארום, מען פארט אהין, מען פארט אהער, so דארף מען זיך זייער אבאכט געבן אז מען זאל זיין, מען זאל וויסן דאס איז אשת חבר, דאס איז דיין, דיין, אשת נעורים, דאס איז דיין, דיין, דיין life, דיין love, און דארפסט, דארפסט זיין connected פאר אייביג. זאגט די הייליגע זוהר הקדוש, חלק א', אונז גיימיר יעצט לערנען ווייטער נאך זאכן וואס האט צו טון מיט די חורבן בית המקדש, און דא גיימיר צו רעדן וועגן יוסף, אז זיי האבן געהאט אן הארציגע מעמד, יוסף ענדליך טרעפט זיך מיט זיין מיט זיין ברודער בנימין, און די emotions, אונז קען מען נישט, ס'איז די הייליגע שבטי קה, אונז קען מען נישט עכט צוזאמלייגן plain emotions מיט דעם, ווייל אלע זאכן וואס איז געווען דארטן איז געווען נישט נאר emotions, פארשטייט זיך emotions אויכעט, but נישט נאר emotions, אלעס האט געהאט א חשבון און א סיבה, אזוי ווי דיר זעהן דא, פשוט פשט דו ליינסט אין די תורה, יוסף האט געטראפן בנימין, ער האט זיך געהאלזט און געוויינט אויף זיין האלז און געוויינט. so לכאורה איז פשוט, יא, מען פרעגט נישט קיין קשיא, יא, געטראפן זיין ברודער וואס ער האט נישט געזעהן קיינמאל, און און ער צעוויינט זיך, ס'איז אן emotional זאך. זאגט דער זוהר הקדוש אז ס'איז סאך ווייטער ווי emotions דא. דא ליגט אזעלכע באהאלטענע סודות, יוסף האט באקומען דא א התגלות אין רוח הקודש, און וועגן דעם האט ער געוויינט. ווייל אמאל א מענטש, חס ושלום א מענטש, א מענטש זעט אמאל אז איינער ווערט א חתן, ער איז אזוי excited, אינמיטן זיי ווייזט מען אים אז גלות אז ער גייט מאכן מיט אזויפיל צרות, און ער גייט פארלירן די ווייב, און ער איז, צעוויינט ער זיך. so ווען יוסף הצדיק האט זיך געטראפן אויף בנימין, האט ער גלייך ברוח הקודש געזען אז אין די נחלת פון בנימין אין ארץ ישראל גייט זיין די בית המקדש. און בית המקדש איז די פלאץ וואס ווערט אנגערופן די צוואר, די האלז, על מגדל דוד די צווארייך, די האלז, ווייל דאס, אין די זוהר זאגן אפאר reasons פארוואס הייסט די האלז די בית המקדש, ווייל ס'איז יפה נוף משוש כל הארץ, ווען מ'זאגט איינעם wow קוק ווי שיין די מענטש איז געווענליך איז די מענטש דאס פנים וואס ווערט געטראגן אויף די האלז, די האלז איז די וואס carry ט די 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 face פון פון א זאך, און די face פון די אידן איז געווען די בית המקדש, און ער האט גלייך געזען, ער קוקט אן בנימין, און ער האט גלייך באקומען א רוח הקודש אז די בית המקדש וואס גייט בלייבן, יעצט זעט ער מיין קליינע ברודער בנימין איז אזוי אזוי מיין מיין זיסע ברודער, און ער וויל זיך האגן but ער זעט אוי רבונו של עולם וואסערע צרות די אידן גייען מיטמאכן, ווייל די בית המקדש גייט חרוב ווערן, און ער האט שוין דעמאלטס געוויינט ווייל ער האט געוואוסט וואס גייט פארקומען, ער האט שוין געוויינט, אונז זיצט מיר היינט 2000 יאר אין גלות האט שוין יוסף הצדיק געוויינט דעמאלטס. און דאס האט מען זען דא. פסוק, האט רבי יצחק אנגעהויבן אזוי, שטייט אזוי, ואמר, און ער זאגט אזוי, כמגדל שטייט אין שיר השירים, כמגדל דוד צוואריך, בני לתלפיות, אלף המגן, תלי עליו כל שלטי הגיבורים. זאגט ער אזוי, ס'שטייט כ מגדל דוד, אזוי ווי מגדל דוד. ס'איז א כ הדמיון, כמגדל דוד. ס'הייסט אזוי ווי דער מגדל דוד, דוד אליינס האט נישט געבויט, נאר ער האט געטראכט עס צו בויען. מה מגדל דוד, דא מגדל דוד ודאי, די בנה לדוד, וואס דוד האט געטראכט אים צו בויען, דוד האט געטראכט צו בויען דאס. וסליק ליה גו ירושלים, און ער איז ארויפגעגאנגען דארטן אין ירושלים, און ער האט איז געגאנגען דארטן זוכן א פלאץ וואו מען זאל בויען, און דוד המלך האט געקויפט די פלאץ וואו מען זאל בויען די בית המקדש אין הר המוריה. אלא כמגדל דוד דא ירושלים דלעילא, דא רעדט מען פון די ירושלים של מעלה, דכתיב ביה וואס שטייט דארטן, מגדל עוז שם השם בו ירוץ צדיק ונשגב. מגדל איז גייט איז דאס אין מלכות, מגדל עוז שם השם בו ירוץ צדיק איז יסוד, יסוד צדיק ושב ונעלם, יא, ונשגב און באפעסטיגט, מאי נשגב אלא הוא מגדל נשגב, דער מגדל ווערט באפעסטיגט דורך דעם וואס מען מייחד די יסוד און מלכות, בגין דבי ירוץ צדיק. ווייל דארטן, ער ער האט געברענגט דארטן, ער האט באפעסטיגט מיט דעם וואס ער האט connected דעם די די יסוד מיט מיט מלכות. so גייט יעצט זאגן וואס הייסט צווארך, וואס עפעס צווארך, וואס מיינט צווארך? זאגט ער צווארך דא בית מקדש של לתתא, די בית מקדש של מטה, דאס איז צווארך, דאיהו קאים בתיקונא דשפירא כגודלא לגופא, דאס איז די שיינע חלק, אזוי ווי מען האט פריער געזאגט אז די גוף האט די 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 וואס represent די שיינקייט פון א מענטש האלט זיך אויפן האלז, מאן צוואר איהו שפירא לכל גופא, אזוי ווי די האלז האלט די שיינקייט פון די גאנצע גוף, הכא נמי בי מקדשא איהו שפירא לכל עלמא, די בית המקדש איז די שיינקייט פון די גאנצע וועלט. בני לתלפיות, תלפיות זאגט ער טייל, א בערגל, אדער דכל בני עלמא הוו מסתכלין ביה, וואס די גאנצע וועלט האט ארויפגעקוקט דערויף, והא אוקמוה תלפיות, נאך א פשט איז טייל דכל פיות דעלמא משבחין ומצלין גביה, ס'איז א הויעכע פלאץ וואס די אלע מיילער פון די וועלט איז באלויבן און דאווענען towards דעם, איבעראל אין די גאנצע וועלט דאווענט מען ווי? נו, מזרח דאווענט מען towards די בית המקדש. אלף המגן תלי עליו, אילן אלף תיקונין דמתקנין ביה כדקייאות, דאס זענען די טויזענטער תיקונים, די טויזענט תיקונים וואס מ'האט מתקן געווען ווי ס'דארף צו זיין, כל שלטי הגיבורים דכולהו קא אתיא, וואס קומט פון צד גבורה וואס איז דינא קשיא, ומסטרא דדינא קשיא, זיי קומען פון סטרא דדינא קשיא, מאי צוואר? וואס מיינט דאס צוואר? כל תיקונים דאיתסי ביה תליין, וואס די פרויען הענגען אויף אויף די, אויף וואס, ווי הענגען זיי די jewelry? אויף די האלז. זיי לייגן ארויף דארטן די, דארטן די sparkling, די choker, די די diamond choker, די שענסטע, די די בריליאנטן לייגן זיי ארויף די אויף די אויף די האלז. כך במקדש, אויך בית המקדש, כל תיקוני דעלמא, אלע תיקונים, דאס איז אלע צירונגען, ביה תליין ושריין דארטן הענגט מען ארויף. והא אוקמוה דכתיב עס שטייט על צוארינו נרדפנו, אויף אונזער האלז האסטו אונז נאכגעיאגט, דארט אין צוארינו זעט מען אויך א בי מקדשא אויפן בית המקדש די אי צוואר וואס דאס איז די האלז ושפירא דכל עלמא שענער ווי די גאנצע וועלט, נרדפנו דארט מען אונז נאכגעלאפן, יגענו מ'איז אנגעקומען לבני ליה תרי זימני מ'האט עס געבויט צוויי מאל ולא הנח לנו מ'האט עס נישט געלאזט דארטן בלייבן שטיין, דהא לשבקי לה מ'האט עס נישט איבערגעלאזט דארטן ויתחרב זיך חרוב געווארן ולא יתבנה לבשר און מ'האט עס נאכנישט איבערגעבויט זייט דעמאלטס. מה צוואר? וואס הייסט דאס צוואר? נאך א פשט כיוון דאשתצי דאשתצי כיוון דאשתצי ס'איז חרוב געווארן, כל גופא דאשתצי עמה איז די גאנצע גוף חרוב געווארן מיט איר, הכא נמי בי מקדשא. ווייל האלז, ווען א מענטש חס וחלילה ווערט געשאכטן אינעם האלז, איז פערטיג, די גאנצע גוף, איי די הענט, איך האב נישט געטאטשט די פינגער, האסט געטאטשט אלעס, די נעם האסט געטאטשט די האלז. די אידישע קינדער האבן דעמאלטס צוזאמען געכאפט אזא קלאפ, אז די גאנץ כלל ישראל האט געכאפט א קלאפ וואס אונז ליידן נאך עד היום הזה, אונז האבן די בית אונז האבן נישט די בית המקדש. כל גופא שתצא מהכא נמי בי מקדשא, כיוון דאי אשתצא ואתחשך איז געווארן פארפינסטערט, כל עלמא הכא נמי אתחשך, די זעלבע זאך די גאנצע וועלט איז געווארן פארפינסטערט, ולא נהר שמשא די זון שיינט שוין נישט ולא שמיא וארעא כוכביא, און די הימל און די ערד און די שטערנס שיינען שוין נישט אזוי ווי עס איז געווען ווען עס איז געווען בית המקדש געשטאנען, בגין כך און וועגן דעם בכה יוסף על דא האט יוסף געוויינט, ולבתר דבכה על דא, און נאכדעם האט וואס ער געוויינט אויף דעם, בכה על שבטין דאתגלו האט ער געוויינט ווייל ער געקוקט אויף זיינע ברידער די שבטים, און ער האט געוואוסט אז זיי גייען ווערן זיי גייען ווערן פארטריבן, כד אתחרב בי מקדשא ווען די בית המקדש וועט חרוב ווערן כולהו שבטין אתגלו מיד, ווען אלע שבטים ווערן פארטריבן אין גלות. ואתבדלו בין עמיא, און זיי ווערן פארשפרייט דארטן צווישן אלע פעלקער, הדא הוא דכתיב וינשק לכל אחיו ויבך עליהם, ער האט באוויינט אויף זיי, ווען ער האט געקושט אלע זיינע ברידערס האט ער באוויינט אויף זיי, עליהם ודאי, על כולם בכה, אויף זיי אלע האט ער געוויינט, על בי מקדשא דאתחרב תרין זימנין, אויף די בית מקדש וואס גייט חרוב ווערן צוויי מאל, ועל אחיו און זיינע ברידערס עשרת השבטים די 10 פון שבטים, דאתגלו וואס גייען ווערן פארטריבן בגלותא אין גלות, ואתבדרון בין עממיא, און פארשפרייט ווערן צווישן אלע פעלקער. ואחרי כן דברו אחיו איתו, דארטן שטייט ער האט גערעדט מיט זיינע ברידערס ולא כתיב ויבכו, די ברידערס האבן נישט געוויינט, פארוואס? דאיהו בכה, נאר ער האט געוויינט דאס נוצן זיי ביי רוח קדשא, ווייל ער האט געהאט אן התגלות פון די רוח הקודש ער האט געקענט דאס זען, ואינון אבער די ברידערס לא בכו זיי האבן נישט געוויינט, זיי זענען געווען זייער פרייליך זיך צו טרעפן מיט די ברידער, דלא שרא עלייהו רוח קדשא ווייל דעמאלטס האט נישט גערוהט אויף זיי די רוח הקודש זיי האבן נישט געקענט זען מער ווי דעם, זיי האבן געזען מיין ברודער דא, finish. יוסף האט געזען דאס און ווייטער און ווייטער און ווייטער און ווייטער. און וועגן דעם האט ער אזוי שטארק געוויינט, ווייל ער האט געזען די future וואס גייט פאר, ער האט זיך זייער געפרייט זיי צו זען, אבער ער האט אויך געזען וואס גייט זיין ווייטער אין future, און וועגן דעם האט ער זייער שטארק געוויינט. יעצט גיי איך מיט שם, פאר איך גלייך נאך דעם שיעור פאר איך קיין אינדיע, און דארטן איז דא א חלק פון די, וואס זיי זאגן אז זיי זענען פון די עשרת השבטים, פון די בני מנשה. איך גיי פארלערנען חק דארטן, און אויב טרעף איך דארט איינער פון די אידן, וועל איך אים ארויפברענגען דא און מיט כאפן א שמועס מיט אים, לאמיר זען וואס זיי ווייסן און וואס אונז קען מען זיך אויסלערנען פון זיי. וואס? אוודאי, וועגן דעם פאר איך, וואס מיינסטו? איך פאר וועגן די ניצוצות. די נוצן ס'איז א רוח קדושה, מען גייט מיט די Holy Spirit. יא. זאגט דער רמב ם הלכות תפילה פרק י ב, משה רבינו תיקן עם ישראל, עטס ווייסט יעדן טאג גייט מען מען ליינט, יעדן טאג ליינט מען שני וחמישי און שבת, ווער האט מתקן געווען די קריאת התורה? guess ווער? משה רבינו האט מתקן געווען דאס. מורא'דיג. משה רבינו תיקן, ער האט געמאכט תקנה להם לישראל פאר די אידישע קינדער, שקוראים בתורה ברבים, דווקא אז מען זאל ליינען ברבים, בשבת, יעדע וואך, שבת, בשני וחמישי, בשחרית ביי שחרית, כדי שלא ישהו שלושה ימים בלא שמיעת תורה. ס'זאל נישט אריבערגיין קיין דריי טעג אן דעם וואס מען זאל אויסהערן די תורה, וועגן דעם שבת, און מ'גייט אריבער זונטאג מאנטאג, איז שוין איז שוין לערנט מען שוין ווייטער, און מ'גייט אריבער דינסטאג מיטוואך, און דאנערשטאג גייט מען שוין לערנען ווייטער, און מ'גייט פרייטאג און שבת לערנט מען שוין ווייטער, אזוי זאל אויסקומען יעדן טאג, יעדע דריי טעג זאל מען ליינען, אבער לערנען דארף מען יעדן טאג חק ולא יעבור. ועזרא תיקן שיהיו קורין במנחה בכל שבת, עזרא האט מתקן געווען מ'זאל אויך ליינען ביי מנחה יעדן שבת, משום יושבי קרנות, יושבי קרנות איז מענטשן וואס זענען busy, זיי האנדלען אין געשעפטן אויפן גאס, און זיי ארבעטן, זיי זענען busy א גאנצע וואך, זיי האבן נישט קיין צייט צו לערנען די תורה. וגם הוא תיקן האט אויך מתקן געווען שיהיו קורין בשני ובחמישי שלושה בני אדם, אז מ'זאל אויפרופן דריי מענטשן, כהן לוי וישראל, ולא יקראו פחות מעשרה פסוקים, און מ'זאל נישט ליינען ווייניגער ווי 10 פסוקים פון אלע דריי מענטשן אינאיינעם. ואלו הן הימים שקורין בהם בתורה בציבור, דאס זענען די טעג וואס מ'ליינט אין די שול מיט א מנין, בשבתות, פארשטייט זיך, שבת ליינט מען די גאנצע פרשה, ובמועדים ליינט מען ביי די דריי, ביי פסח שבועות סוכות און ראש השנה יום כיפור, ליינט מען יעדן יום טוב וואס געהערט צו די יום טוב, די וואך, פאריגע וואך פרשת פנחס איז א גרויסע chunk פון דעם וואס מ'ליינט, ובראש החדשים, ובראש חודש, ובתעניותים, און די תענית, ובחנוכה, און חנוכה ליינט מען חנוכת המזבח, ובפורים, און פורים ליינט מען ויבא עמלק, בשני ובחמישי שבכל שבוע ושבוע, יעדע מאנטאג און דאנערשטאג ליינט מען פאר יעדע יענע וואכעדיגע יענע וואכעדיגע פרשה, ואין מפטירין בנביאים, און מען זאגט נישט קיין מפטיר בנביאים אלא בשבתות וימים טובים ותשעה באב בלבד. זאגט דער מוסר ספר חסידים סימן קמ ד, הביאו את כל המעשר לבית האוצר, ובחנוני נא בזאת, קענסט מיך אויסטעסטן מיט דעם, זאגט די תורה, זאלסט ברענגען מעשר, און קענסט מיך אויסטעסטן אז איך האב דיך צוריק געגעבן אלעס. גדול הפרשת מעשר שאמר הקדוש ברוך הוא בחניני, די הפרשת מעשר איז אזוי גרויס, אז די אייבערשטער קענסט מיך אויסטעסטן, ווייל מכל דברים אחרים, אלע אנדערע זאכן שאסור לנו לעשות, טאר מען נישט אויסטעסטן, שנאמר לא תנסו את ה' אלוקיכם, זאלסט נישט אויסטעסטן דעם אייבערשטן. און מען קען, יא, פרובירטס עס אויס, נעמטס ענקער מעשר און געבטס עס אריין פאר די חק, עטץ זען. פאר צוויי סיבות, איינס ווייל בחניני די אייבערשטער האט געזאגט, און אויך אז מען support די הייליגע לימוד התורה, איז וואס מען מאכט אז יענער זאל לערנען יעדן טאג, ס'איז א זיכוי את הרבים פאר דעם יעדער איינער וואס האט מיך געזאגט, איך זאג עס באמת, מענטשן זאגן מיך אז זיי זעען א מורא'דיגע הצלחה, אפילו זיי האבן מיר געגעבן סיי וואס, מענטשן האבן איינער וואס האט מיך געגעבן 26 דאלער, איך האב געזען א מורא'דיגע הצלחה יענע טאג. עושה המעשר הוא מעשר עני, לתת מעשר לעניים, כל אשר ירוויח אדם. וואס געבן פאר מעשר עני פאר מענטשן, הן בריבית הן להשכיל את עצמו, הן כל דברים אשר ביאו ליד אדם רווח, אם מצא מציאה, או החזר לגנביתו, צריך לעשר להפריש כאשר נכתב בפסוק כי עדיין לא היו ישראל בין אומות העולם ומלבין בריבית, מ'האט נאך נישט דעמאלטס געהאט די אידן פארטריבן, און און מ'האט נאך נישט געבארגט דעמאלטס אויף קיין ריבית ביי די גוים. ואוי להם המעכבים מעשרותיהם, וויי איז די מענטשן וואס האלטן צוריק די מעשר און מ'געבט עס נישט פאר די ארמע לייט, כי לסוף לא ישאר להם בידם כי אם המעשר, והיינו כתיב איש את קדשו לא יהיה, איך האב געהאט אינטערעסאנטע זאך. ס'בלייבט, ער בלייבט מיט די מעשר אין די האנט, that's it. האסט געמאכט א טויזנט דאלער און ווילסט געבן א הונדערט דאלער פאר צדקה און דו געבסט נישט, וועסטו בלייבן נאר מיט א הונדערטער אין די האנט. so איך האב געהאט אינטערעסאנטע מעשה יעצט, איך האב פארלוירן מיין פאספארט, איך האב געזוכט מיין פאספארט, איך פאר דאך יעצט דאס, טרעף נישט דאס פאספארט, איך האב שוין געמאכט א וויזא פאר אינדיע, ס'נעמט אפאר טעג צו מאכן, ס'איז אים שווער, ס'נישט קיין גרינגע וויזא, און נאכן ענד האב איך ענדליך געמאכט די וויזא און איך זוך דעם פאספארט, ס'איז נישט אזוי געווענליך לייגט מען די וויזא אריין אין די פאספארט, דאס איז א עקסטערע זאך די וויזא, און איך זוך די פאספארט, יעצט איז א פראבלעם, אז איך וויל קען איך מאכן א emergency one day passport, so מ'קען עס טון, אבער איך מוז מאכן א נייע וויזא, ס'נעמט נאך דריי טעג, ס'מוז זיין די נייע passport number. איך קען נישט דא. האב איך אמר בנימין, איך האב צוגעזאגט געלט פאר א איד וואס האט געדארפט האבן דאס, און אזוי ווי איך האב געזאגט, איך האב באניישט די quick pay דארטן, פינף מינוט דערויף האב איך עס געטראפן, עס איז געווען עפעס, נאכן זוכן פאר צוויי שעה, איי צו פרעגן יואלי פארוואס האסטו נישט גלייך געזאגט אמר בנימין, א גוטע קשיא, און פאר דעם דארף מען זיך אויסלערנען אז. כ'האב די mind אויפן קאפ און טאקע גלייך גיי גלייך און זאג אמר בנימין גלייך זאג צו געלט און געב מעשר און געב צדקה און מ'זאל אלע זאלן געהאלפן ווערן ברוך השם לעולם זאל מען זיך זעהן אין אינדיע ברוך השם לעולם לעולם אמן ואמן.